Hình cái website nông bay thì vào hai video update cái dalil faja. Hình cái website nông pilih video nó tham gia lại title nó cảm cái sai mắc này ba cảm cái bớt gì mắc nè. Thì video bảo hai nó. Hình cái website thì video của bài sẽ hai thằng sao đó service jitte proma. Hai black nó cảm chân pur am sayo. Hai bos lama ni sam ngai ba hai sam ngoro klai tor ni ma. Klai di ton mani yak lo. Hai sini am sai cảm chân pur am sai ni sini tay tak di box song logo song. Black nó bini sam nó logo ne black nó jolly jagat tam ne bala. Oba ya hai samung kam ke klaya ni na eba adam madam klai nai tono ni te am ni yaklo basaga sini akan pur am sani sini nai tok tibrasa logoro hai sini service jitte bro mano bo sini tibrasa na thokai jana eba kubang ma jagao na thokai jana ni nai social media ni bisinte sai kana ka sini pur ni logoro ke website nok mapli no ko kam ke semani tongna ke website tini channel ke hai sini o service jitte bro ma hai abono tin dai sini tibrasa logoro no reply nani bagi reply nan bagi faika eba sini di browser no kok kesana ni bagi faika ke website nok kisa kam ke nai tongdi tini no mapli no tamne le website thana chalo hai balik no padim gotor padi ui thaka te amni yagulo hai tini chalo sini service jitte broma abno tin dai sini logo no kok sai khanare nan bagi fajak social media wo ke website nok kisa hari bini mapli bisin deba khone bisin dei kam ke kisa nai nalena ke website nok kisa kam ke nai tongdi tini no mapli no Khazani tahutai buhuk song norong no joton no adibor kahamni khaksang ma te hambaya pharei noroni buskango thaisa thaini ang tini kok sana bagai social media o ma phaika ingkai balai khano kha dumani kha tongthogya kha samani ko tini ang sadharon kaisa civil society kaisa common borongai সাধারণ বরংনি থানে কাম খাইনে হনে অংখরই আনি সাকাও মিডিয়া তেইনি নিকো কাইসা কুইসো পলিটিক্যাল পার্টি নি মাফিয়া গ্যাং রক সব সময় ন বরক আনি সামংনো কেবেঙ্গি দঙো দেরারনানি সিকরি সকর বুনা তকনা আমহাইকে বরক সব সময় ন নাঙ্গি দংমানি সালসা কেবেঙ্গি সালনৈনি বিসিং সালসা কেবেঙ্গিয়া বরক ani ugulogo nangai tongo salsa kebengya ani ugulogo kisuta mafia te kisuta media mafia te kisu political party rok borok ani ugulogo 24 hour nangai tongmani borok manugo ingkang sadharon borok common man angkuno political person politics ni borok buya tangi ano ani ugulogo asake borok nangkha angsia jonogon saimanai kaisa samung khainani time nangbole mai mairangsa khur dikhai abono khopsa bai mairangsa maile daimeya ko yak mosomsa kaise mairangni maino sungma pairu nge bahai kai noro gasuk kisapana kha ko samung khaina riya ano kebeng mangtong belai khano khadumani belai khano bukha tongthogya tini ang ani bororo saratir praganangai tei kerei nok kerei masaya manangya obohai ingri tongo ga tini ani saitok mungbai ang bongno bahai ke mokol phunungnani ব্যবসা খাইnan lama phunungnani kisamisa subai borongni basic rights basic requirement no bongni sakao ririnani amon bagai bahai ke full as a whole tibrasa 15 lakh society no ang kisamisa ani fan bai ani chukti ke bongno elevate khlainani thangai tongmani jorao tini asaka kebengmung aboni bagino balai khano kha dukuman kha mia ni je incident mia 9 jon hankai borok sakao te bad baki 20-30 jon hankai tolao bongni gunda mafia ka team phaika borok buna tokna ano buna toknan bagino phaimani ingkai sini team tongslapka ingkai sini police rok phaika kok kahambai no peaceful talk kok salaika ingkai o je cherai rok phaine rok ingkai borok belai khano bagrumui tongo mane asakai boroni kono self respect re okarono respect krai tei borok okarono kok nama krai kok borok kazang kok sanane kono lama krai amohai unethical unelement borok mia je
borok sano akromon khaina phainai ro gai tirpa hastini joto lokorokno koyo joto no peaceful maintain khai tongdi tiprasa thangsanai tiprasa no jidongnai sini buskango sini shotrule sini khangrai roksei sini shotru sung tiprasa kisingo mo haikai samung kebo phano khaimia party sara society o kebo phan samung khaimia amo hai kono constitution kono article to tong Indian constitution to tong je sadharon borok bo khoroksa saisung borok bo ongkhoroi social system ongkhoroi samung tangmaya amo hai constitution to tong Indian constitution ang mugya kho phiaba tini tiprasa ni bisingono tiprasa ngai ang khoroksa social system o samung tangthani ani thani fake allegation ani poro fake allegation ano ani samung bondo khaina bagai phayo domki homki amo hai phayo ani kwbangma public rokno henosa penosa khlai buto khlaio tei kwbangma jaga ani angbai je samung khaina jongno attack amo hai je social system asaka hamya aborno jong thik khainan bagai masai tolainai buskango election tebo gunda mafia unethical element rok boroni tomung tebo kotor khai nukjaknai gabon bagai tiprasa sara tirpani tiprasa joton hojak tongdi kaham korong tongdi sakham tongdi mokol khulogui tongdi tei bukhabawan sukdi sung tamo khainai 76 bosoro tirpa hawo sung tirpa je government ni je tribunal tei ani political party je fan rok sung yasak sokmai ani tini sini birman kamajak tini sini pokopalo birman nangjak 76 bosoro sung communal phaisingi thang tongmani kok gabono oroni hoite sung bahaike yoknani aboni kaida hoise ang samung tang tongmani gano poro kaisa attack kasumani kebing mani kuplo ngai joto tiprasa no koinai kamirogo omohai unethical element hamia samung tangnai buino derare nai buini property damage khainai lutpat khainai amohai borok no sung bising list makarinai sung borok no list kariboi peacefully bongno sung bujoknai erpore peacefully bujogoi borok mania hingga sung bongni uporo sung sadharon jonogon sung action mananai abohai hingkai sung jotono alert ma tongnai tirpahani joto lokorok sung thanjam ma tongnai sung nugui tongo 76 bosor romoi tirpahao mungsangya tini bo koto সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমা হাইকাই নকনি লেটিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै প্রহাও মুংসাংয়া তিনি কত সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমা হাইকাই নকনি লেটিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै বাই বুলাইনানি kaisa lama ngai tongo tei ko school kरै cherarok ma poria nai pedi norok mononi simi sibari je lama o ar lama rombe kanjanpur jorok fainai pedi cherai busa itokrop jak ma poria irni phadali baise borok tori tongo nai din norok kebo khairok na kरै aborno kebo news ti sanai bo kरै masaya manangya tei kosok mat nung tomar abro kebo news ti sama kरै bisojini boro samung hamya abno rotukoi kaisa kari hoi bono tokrumnani bono social media hamya sanamnani abo simide norone samung ba tebo kaham samung tongmule bisojini 20 ta bosor bini samung busuk bini size busuk bisojit busuk develop khaipeka wall ni kwbangma jagao bisojini samurok tamo abro tukdi nor tamo abo hamyao sini internal matter big busai wala mani kale kasara nor plum khai bihing dige ba busai dige khanangai tebo dorbar kazari bihing busai kaglan pala hai ke khai dong manro gabo
Dorong abo bamte sing tonglai buini no nukhungo hor phanangnai sung labor nai tongo ekma sungkha sini timing o sung kok salaijak sung bong bairang relainai nahalainai relainai sini date mote sung auto relainai nalainai abo sini internet matter aro kani kisara no tamni kebeng ba awan bagino buskang saldogo norno koyo amo hai kebeng mungrokta phaidi norok sabo banok bo kaisa organization ang bo kaisa organization awan bagino jotono peaceful maintain khaima tongnai norok bo independently samung khaima kha ang bo independent samung khaima norni ko lamo ang thangya norno kasuya norok bo an lamo ta phaidi anata kasudi awan bagino ang to kaisa common person common people ang kaisa ang political person buya ga bagino no koy busang salloga amo hai kai kasu home kiri o dom kiri o buna tokna sigri sokro khai kai sing tibrasal lo bahya kaiman sinai noro gundani society simi se tong tong sinai pa baki 15 lok boro khai saya nang ya kare je thebe sinai aboda nai sung buini yak ni se yok na nang ta bo sung thanjang ge buini yak go sung klai tong mani aroni hoite se sung yok na ni bagai wan suk thai tei mungsaya sini lama sini nahar mung to buini yak ni yok na ni abono systematically sung road khlaisin borno elevate khaina nangnai abo kono party ba political system bai thangi sung yok na ni kono lama krei buskango te discussion nangnai norok jotono kaham kereng dori tirpa hasteni joto lokorok noroni bagi shuribo joto kaham kereng dondi jara tini hamya saya osringkholong tonai borok kahamung thom bongni bobishot tongo bobishot te bo kahamungai borok kahamungai busai borok common borok bai baksa hasi kusi ke samung tangmonat bagai te masaya manninge borok ni bagi bo ang suribo ang samung bo tangi thang tongo teruk teruk salja bai joto samung ang saisung tangmaya kabongmo financial problem crisis tong abonor imagine khaine de ang saisung borok baba hai samung tangi to enga abo bagino norno joto no hambaya paro khakchang di khalok di wansugui Dr. Bishojini kokbai tirpro haste ganangai lukorok khaksangma tondi samung teruk teruk sung jotono yak bak sakai yak romlai samung tangnai te sung obohai unethical samaj hamya te buibai soprop jagai tongmane buibai kasik jagai tongmane a jagani sung yakna bagai yoknan bagai jotono phan thonai sung himlai hinai usukok samoino jotono khulumka